Hallelujah. Nunnak thar le damnak he a biakinn thiang chungah a kan phaktertu, a kan tontertu kan Pathian hmasabik ah min thiang thang um ko seh. Nan dihlak cungah hin kai lawm. A bikin hika hin senior pastor thokin EC upa nan dihlak nan cungah kai lawm i a bikin a hlei in nubu zong hi tlukin CBC USA nubu caan hman i kei hna caan nan van ka hoihmi ka van ton tikah hin kai lawm tuk. Bawipa nih hmailei nan rianṭuannak zongah thluachuah tampi in pe ko hna seh. Mino zong nizan ah Khrihfabu i nan cawlcanghnak vialte hmuh tikah khan vei Bawipa ka thangṭhat. Atu lio caan ah mino hna hi tluk in Khrihfabu in nan cawlcanghnak a um khawhmi hi Bawipa thawng lawng te na si. Cun min cun ka chim ti lai lo i kan ngakchiat lio ah kan ule nih hla an kan chim i hawi thar kawl u, hawi hlun philh hlah, hawikom ṭha cu sui lungu nan si ti kha si i hika hin hawikom hlun Kawlram i hawikom kha kan hmuh hna tikah an kai lawm tuk. Hi te bantuk i hmuh khawh dingmi hi a zeite hmanh khin ruahnak le nunnak nih khan a phak ti lomi hnu ah Bawipa nih a kan tonter ṭhan i Bawipa nih nan zapi thluachuahnak a thar in in pek ko hna seh. Hi cathiang von rel ka duhmi hmasa bik ah Salm 30 a hme 2 le 3. Bawipa, nangmah sinah bawmh hal in ka au i na ka damter. Mithi khua na ka kirter ṭhan, khor thukpi chung i vung kalmi hna sinah khin kai tel ve nain ka nunnak cu na ka pek ṭhan. Cun pahnihnak ah Salm 103 he pakhat in panga tiang. Maw ka nunnak Bawipa cu thangṭhat tuah, ka sining vialte a min thiang cu thangṭhat tuah u. Maw ka nunnak Bawipa cu thangṭhat law, zeitluk in dah zaangfahnak a ngeih ti kha philh hlah. Ka sualnak vialte ka ngaihthiam, ka zawtnak vialte ka damter. Thlan chungin a ka khamh, hallelujah. Dawtnak le zaangfahnak he ka nunnak he thil ṭha na khahter. Cucaah cun ka no peng i mupi bantukin ka ṭhawng. Cun Johan 11 a hme 25 le 26. Jesuh Khrih nih kei cu thawhṭhannak le nunnak ka si. Keimah ka zummi cu thi hmanh sehlaw a nung ṭhan lai. Cun nung bu tein a ka zummi cu an thi ti lai lo. Hebru cakuat a ngan pali hme 12. Pathian bia cu a nung i a ṭhawng, kap hnih har vainam nakin a har deuh. Nunnak le thlarau ai tonnak tiang, hliah le caang thlik tiang khin a cheu khawh dih. Minung lungthin ruahnak zong kha hngalh dih. Cathiang kan relmi kan zapi ca Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak seh. Tu cu meme sinah ve caan ka van pek lai. Zeicahtiah hi ka zawt i ka thih cuahmah lio zongah amah nih zumhnak fek he zumtu fale vialte kha thlacam a rak in sawm hna i thlacam nan kan bawmh i kei zong nunnak thar ka neimi hi sunglawi tuk hi zeitluk in dah thlacam hi a biapi, zeitluk in dah zumhnak hi a herh timi kha tehtekhannak le cun thangṭhat hlasaknak, Pathian ah kan sining hi zeitluk in dah lianngan timi kha thangṭhatnak kha van kan neihpiak lai i kut beng bu in Jesuh min in von sawm i si. Hallelujah. Hallelujah. Caan ṭha caan sunglawi kan petu kan Pathian a min thiang thangṭhat si ko seh. Tu bantukin U Hre nih a chim cang nain lawmhnak kha van chim ve lo kha ka siarem lo le nan dihlak cungah kan i lawm tuk hringhran. Tu bantukin caan sunglawi hmuh hi a har ngaimi si. Sihmanhsehlaw nan sinah zaangfahnak in caan kan in hal ve tikah tette khan caan lawng hmanh si loin thawngṭha chim tiangtiang caan ṭha nan kan pek tikah hin kan i lawm tuk hringhran. Bawipa nih thluachuah le zan pe ko hna seh. Siahre ti a dam lo lio ah khan in khoika paoh kha thlacam kha kutdawh in zei kan ti hnga, thla kan campiak rih ko kan ti. Niza le ni sarih chung a si tikah khan a sau tuk hringhran le a zual ti peng kha si. Pakhat a dam deuh ah pakhat kha a zual ṭhan ti si, a kal rawk dih ti si, a cuap rawk dih ti si, a zun zong kha ni thum chung thi in a zung ti si, ni 12 chung a chung a tlik ti si, a dong kho ti lo, a celh bak hi ka celh lo. Keimah zong kha inn ah covid kha ka rak ngah ve tikah khan keimah pi lawng kha inn ah khan ka um le ka molh deng tikholh hna kha ka rak philh le thla thum le cheu si zong ah um i thla thum le cheu a tlin lai te khan na rak tong kho cang na ra lai an ka ti khan kholh kai tim le ah ka rak i kholh lo hi te ti ka kai te ka lu rak thak tuk mi hrik lawng te pei si ko lai hi ka ti le ka lu ka he te khan soda he apple cider he khan ka ṭawl le hrik zong thi dih seh ka ti ti kholh hna kha ka rak philh le thla thum chung kha ti hna ka rak i kholh ve lo it lo ei lo bak khan te khan mitthli he khan thla ka cam i hawikom dawt vialte khuaza ramkip ummi Laimi dihlak Khrihfabu dihlak nih kan nih nupa dawt awk tlak lomi hoca zong ṭhahnem lomi thla nan rak kan campiak nan thinlung kekuai in Bawipa sinah nan rak kan nawlpiak ruangah nihin ni ah dam tein kan in hmuh lai kan i lawm tuk hringhran. Bawipa sinah hin zumhnak kha a caan ahcun a der tawn a caan ahcun zumhnak zong kha a hong san caan zong kha um. Sihmanhsehlaw zumhnak a der caan zong ah khan zum peng i Bawipa rak kan rak kan zaangfah ko tiah nawl peng ahcun Bawipa a rak ṭha tuk hallelujah. Bawipa nih khan a rak kan tlinter ko. Pathian sinah hin kan nawl peng. Pathian kan i um in fa fanu panga fapa panga rak kan pe law na rian ṭuan tu si dih dingin ka piu su piu ṭhang hna lai na rian an ṭuan dih lai fa pahra rak kan pe ka ti pakhat zong a kan pe duh lo nan aw ka ti ka ngaihchia kum thum kum li chung ka mitthli tla peng mi fa ka hmua fa ka hngar tuk ve Hmanhsehlaw aw poi lo Bawipa thlarau fa na kan pek i kai lawm tuk ko ka hei ti ko hmanhsehlaw tu u hreh thi cang lai Pathian bak kha ka chalh cu Bawipa ziah fa pahra kan hal pakhat tal na ka pe maw ka vuivai maw na sinah he amen si ko ne seh na kan pek lo zong kai lawm ko ka ti Vawlei cungah neihmi zeihmanh ka nei lo inn le lo sui le ngun chaw le va ka minung hawi ka hngar caan um ve ko hmanhseh Bawipa a poi lo na ram caah cun keimah ca pawcawmnak dingah rian ṭuan manh loin ka caah ka upat tik ka tar tik cah ti keimah ca chawva kawl loin na caah caan kan pek dih ka si khawh chung Bawipa na nawl ngai tein na rian kan ṭuan ka neihmi vawlei cungah hi uhre pakhat lawng si cucu na ka lak piak la ka ti Bawipa ka ngaihchia tuk lai hi ka celh la lo hi Bawipa fa zong na ka pe lo hi va pakhat hi vawlei cungah kei ka neihmi te si na ka pekmi si cu na ka lak piak zeitin thla ka um la na ka pek na ka lak piak na ngaihchia tuk la Bawipa rak ka zaangfah ko a nunnak hi rak pe ṭhan ko ti khin thla ka cam a caan tling ko lak lo awk ṭha lo na ti si le na lak si le kei zong rak ka la colh kan pahnih te na sinah kan kal lai vawlei ah zeihmanh seherh ding um lo fa zong kan nei lo zeihmanh chawva seherh ding zong kan nei lo cucaah cun ka thih a thih zong si le kei zong ka kan nunnak rak ka lak ti khin thla ka cam Pathian nih hin ka nunnak a lak zong si le rawl ka ei la lo ti ka ding la lo thi ko la me cu ka ti le te khan ka um a caan ah khin an dam la ka ti a caan ah khin oh a thi cang ko la sibawi nih khan rak kan auh family an kan auh te khan atu cu a cuap kha a rawk dih cang covid hrik pawl kha karh an duh tikah khan cuap kha a ei dih ti si le aw zei ruangah thla a cuap cu a rawk ka ti ka hal hna hal hna te khan covid kha hrik kha karh an duh tikah khan minung cuap kha an ei le ma kha minung cuap kha a rawk le a karh tuk cang covid thahnak si kan nei rih lo ma ca cun si dang hi kan pek kan thlen te ko lai tiah khan an ti ka ngaihchia tuk ah kan pa thi la lo a rak lawi ṭhan la dam tein inn ah a rak lawi la tiah khan ka ti hna cuap thar a pek ko la tiah khan ka ti ah kan chimmi theithiam lo si ko hi holh let kha van au an ti le holh leh nih khan a ka chim atu cu kan i zuam dih a dih cang a cuap a rawk tuk tikah a hnalong zong ṭha ti lo Cucaah cun CPR kha pek hau na duh la maw? Hmanhsehlaw CPR zeitluk kan pek zongah a cuap nih a thaw dawp kho ti lo. A hnalong a ṭhat ti lo, a kal zong a ṭhat ti lo tikah hin minung sinak cun zeitihmanh a si kho ti lo. Atu hi mithi bantuk si zeihmanh zong thei ti lo. Ventilator in thaw kan pek nain cu zong cu a lehkhan kho ti lo tiah khan an ka ti tik ah khan an chimmi hi ka theihthiam lo si lo ka theihthiam ko sihmanhsehlaw ka zum duh lo ka ti a zual tuk a thi la nan timi kha atu a ṭha atu a zual atu thi la ai thleng peng la hmanhsehlaw ai thleng bal lomi Pathian bia nih cun Jesuh Khrih tuknak vual in nan dam cang a kan ti cu tu cu zumh ding ah kai thim ka ti Mirang holh ka thiam na lo bu te khan I don't want to believe my husband's situation. He will be changed always. But the word of God never changed. The word of God said, by his stripe you are healed. I choose to believe the word of God ka ti. Sibawipa nih, ha, okay, okay. Keep hoping. Keep praying a ka ti. Ka minung ka Laimi hawi dihlak zong nih thla an ka cam piak, kei zong it lo ei lo in thla ka cam. Bawipa nih kan thlacam a leh lai i my husband will be come back home. He will be fine. It will be all right ka ti le. No, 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 no an ka ti lengmang i ka ti ka chimh hnu khan cun a beidong sibawipa nih hrut cang rua. An pa hi nung seh ti a duh tuk nak ah chim ve sawsawh le si ko hi ti khin a ka rual. Okay, okay. Keep hoping. Zoom peng ko ne. Keep praying. Thla cam peng ko ne tiah khan an beidong le takhan an chiah le. Hmanhsehlaw zei si khom ah minute 5 tein amah kha an rak khaw hram ah phone rak ka chiah piak u law bia chim ka duh ka ti. Zeimah thei ti lo, na chim zong ah thei ti lo an ka ti. A poi lo, minute 1 ten ka ti, an duh lo, a ngah lo an ti. ICU ummi kha bantuk a ngah lo a ti. Asiahcun second 30 ten ka bia bia chimh ka duh, biacah ka duh ka ti. Kan in chimh lengmang in na thei kho lo maw? Zeitluk bia na cah zong ah thei kho ti lo mi cu mithi bantuk in pei a si cu a kan ti. Ka thei ko. Amah nih zeimah a theih lo. Asinain a thlarau kha biaruah ka duh ka ti. An beidong tuk le okay, okay ka ti. Second 30 te zaangfahnak te second 30 te an na khaw hram ah phone rak ka chiah piak u ka ti le. A khan an beidong tuk khan okay an ka ti le kha kan chiah cang na duhmi chim an ka ti. Bible nih ṭihnak thlarau kan pe lo ti u hre ṭih hlah na dam cang la Jesuh nih na sualnak vialte an ngaihthiam dih na zawtnak vialte an damter dih cucaah cun na dam la ready tein rak um na rak lawi cang la khah ṭih hlah Bible nih ṭihnak thlarau kan pe lo ṭhawnnak dawtnak mah le mah uk khawhnak ka pek tiah daw Bible ah um kha ṭih hlah na thlarau zong kha a kenkip lo rak vak vai hlah na pum chung te khan rak um na vak vai ahcun a thi cang an ti la le na ruak kha yikhe tai ah an in chiah lai kan i hmu kho ti la lo ma ca cun zeitluk na ngan fah zong ah khan na pum chung te khan um khawh nai zuam la tiah khan ka ti nai ca te cun khi ka u chin chin khi atu van hnuai anu khi mu hniang hniang te loli te an u kha u chin kha a rak kan chimh balmi te kha ka thinlung ah um cu u chin kha a rak dam lo i si inn ah khan ka rak thi cuahmah i khin leikuang bantuk lo bantuk ah khin keimah te lawng ka kal thluahmah i chin chin u chin rak kir rak kir na fale na zaangfah lawng rak kir he kan nung lei in an au le ma cun ka van i mer ṭhan le ma khan ka nung ṭhan timi te kha ka van theih ṭhan te rih ka ngah Kawlram ah rak ka chimh bal ma kha ka lung ah chuak le na thlarau rak vak vai hlah khoi ka hmanh rak kal hlah na pum chung te khan rak um peng Bawipa nih damnak pek an duh hmanh ah na thlarau vak vai cu ngah lo ma ca cun na pum chung te khan rak um ko Jesuh min in na dam Jesuh tuknak wal in na dam cang khah Cahcun inn ah dam tein na hong lawi cang la ready tein rak um ka ti le kha caan tling cang caan cing cang an ka ti okay okay kai lawm tuk tiah khan ka hei ti mah cucun ihnak khan ah ka lut le mah cun khi lam hmanh kha ihnak khan ka kal kho ti lo ihkhun cungah khan kai teng le ai a thi ko cang la ka ti cu tluk i ral ṭha ngai khua zei maw ngai ngai sibawi cu ka hei chimh le keimah cu a dih le cangka cun mithi bantuk bak khan ka um le ihkhun cungah khan ka ṭap ciammam a hnipuan angki ai thlaimi tete ka ka mitthli cu kor kor khan a tla le a thi taktak ko lai hi te ka ti ihkhun cungah keimah pi lawng ka au le ka ṭap le mah cun ka celh lo thi la lo thi la lo nung la dam tein hong lawi la ka duh lo ka duh lo nung ko la te khan ka ti le ma khan thla ka cam le thla zong ka cam kho ti lo mah cun holh theih lo kha a rak chuak ka cam khawh ti lo holh theih lo chuak le makhan holh theih lo hla kha a ra le khei sak ko ka ṭah bu cun ihkhun cungah cun khan bok ta khup bak khan ka ṭah bu khan hla cu ka sak le holh theih lo hla kha khoi kan dak hong chuak le dong kho ti lo cu bak ah cun ka mitthlam ah khin khot lai khot nak pi khi ai hruk le a lam le u hre kha a lam le holh theih lo lampi khan a lam ko cu ai a dam la a lam ṭhan la Bawipa thangṭhat la ka ti le kha kan ka zumhnak te kha a hong kai ṭhan hallelujah zeitluk kan beidongh zongah Bawipa sin thlacam kha Bawipa nih khan zumh ngamnak te kha a rak kan pek ṭhan timi te kha thazaang kan pek hna. Hebrew 11 chung zongah ယုံကြည်ခြင်းသည် မမြင်ရသေးသောအရာတို့ကို မျက်မှောက်ပြုခြင်းဖြစ်၏အti. Zumhnak cu kan hmuh rih lomi kha a um taktak ko tiah khan zumh kha a si ti. Hmuh rih lomi kha a si ko la, a si la ti zumh kha a si a ti. Le Hebrew pahra a donghnak lei te ah khan cun zumhnak ka miding cu zumhnak in an nung ti. Sihmanhsehlaw an zumhnak kha an nung tolh tikah an cungah ka lung a tling lo tiah Pathian nih a ti timi kha Hebrew pahra donghnak te khan kan hmuh khawh. Kan zumhnak hi a caan ahcun zor khawh a si, a caan ahcun kai khawh a si. Zeicahtiah Bawi Jesuh nih khan nuhmei nu nih a fa ca thla a cam tikah ah uico cu pek hmasat phung si lo te ah uico zong rawl ṭiṭawt te kha einak nawl an nei ve ko Bawipa a ti tikah khan ah zumhnak ṭhawng tuk ti cu mu. Mah caah cun Jesuh zong nih khan zumhnak ṭhawng tuk ti Peter kha ti ah khan a tlak tikah zian na zumhnak a der ti. Na cu zumhnak hi der khawh si, ṭhawn khawh si, a kai kho, a ṭum kho mi si. Zumhnak cu theihnak in a ra. Cu kan theih ding mi cu Pathian bia kha a si. Zumhnak in amah cu na thinlung dihlak in Bawi Jesuh khan na zumh i na thinlung in na zumh, na kai, na phuan tikah khan khamh na si ti. Mah khakha kan thlarau khamhnak ca lawng kha a rak si lo. Kan taksa ca zong khan zumhnak in kan phuan. Zingka ka thawh ka thawk ka hin innka kha thluachuah ka pek kha uhre a rak lawi la. Hi innka hi ai ong te la le uhre a rak lut te la. Dam ten hi innka hi ai ong la le a rak lawi te la ti khin ka phuan peng, ka chim peng. Bawipa na damter lai, na rak lawiter la ti kha zumhnak an ka chim, ka phuan peng. Ah, na lung ṭhum ko tiah khin atu le zong nih khan pa hop te nupa zong an ra i na lung ṭhum ko ka pi me ma cu um ti lo me cu a ti le kha bantuk bia chim hlah, theih ka duh lo, a dam la hong lawi la me cu ka ti le ka ṭah bu khan mu ka chim le na si nu nih khan chim hlah tin chim hlah me duh lo kha a ti le ka theih ko phone chung khan le ma ka a si kho la lo ti an chim zong ka duh lo ne a si kho lo bia hrimhrim nan ka chung in chuak hlah seh. A nung la lo timi chim la o ka duh lo, a nung la, a dam la, a dam hrimhrim la ka ti. Kai kai pupet te zong midang midang hna zong a dam ko la an ka ti ahin kai lawm tuk. A dam lai, dam bak la mi cu, dam hrimhrim la mi cu ti khin khei ti le kai lawm le ka thei chim duh mi cu minus thinking kha kan chim la lo, positive kha kan chim lai. Positive kha zumhnak in kan phuan si ahcun na thinlung in na zumh i na mur in na murka na phuan si ahcun khamh na si la a timi kha zeidang situation zong ah khan kan business kong ah siseh, kan fale kong ah siseh, kan ṭa le zu dingmi kong ah siseh, kan innchungkhar pawcawm kawlhawlnak ah siseh, fimnak thiamnak le kan rian ah zong siseh, Bawipa nih a ka bawmh lai ti zumhnak in kan phuan a hau tikah khan khamhnak kan hmu. Kha kan tonmi kan business lei zong in siseh, kha chung khan khamhnak kan hmu. Kan zawtnak chung zong in khamhnak kan hmu. Zumhnak in kan phuanmi khamhnak ca lawng a rak si lo timi kha ka van i fiang ve. Ka chim lengmang ko nakin a tak i ka ton tikah khan mu, oh, zumhnak in kan kai kan chimmi a rak biapi tuk timi kha minung nih a chimmi bia theitlai a ei la ti Bible nih na chim bantuk na si la ti zong kha Bible ah um. Cucaah cun zumhnak in kan chimmi kha hmual a nei i zumhnak i kan chimmi kha Bawipa nih thluachuah a pek. Bible ah Hebrew pakua 27 chungah cun minung cu voikhat an thi lai, Bawipa nih bia a ceih la ti. Ca cun minung cu kan thi ko lai. Siahre zong a nung ko hmahseh ni nikhat cu thi ṭhan ko lai. Nung thai ding vawlei cung ahohmanh kan um lo. Nupi le pasal zong kan i thih tak te ko lai ni nikhat cun. Kan fale zong kan i thih tak te ko lai. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih a zummi cu kan thih zongah kan nung lai, zungzal sui inn ah kan um lai. Hallelujah. Vawlei cung cu ṭhennak ram si, ni nikhat cu kan i ṭhen ko lai. Hmanhsehlaw Pathian nih a lak hlan ah khan cun a si khawh chungin minung sinak in zumhnak in kan faih ve a hau ti kha thazaang pek kan duh hna. Fawi te khan give up tuah lo ding, lungdong lo ding, ah si kho ti bal la lo ti seih ciah lo ding. A si khawh chungin khan zumhnak hen khan kar kan hlang lai. Cu i a si kho lomi kha cu, oh Bawipa kai lawm ko. Bible ah ya ya nai Jesu ro chiman chia lo zei nan tonmi cungah i lawm u tiah pei a kan ti kha tiah khan kan duhmi a tlin lo zongah khan Bawipa sinah i lawm ko hna usih. Zumhnak tu kha thlah duh hna hlah usih. Aw kan i thih tak zongah van ah pei kan i tong la cu timi ruahchannak te kha nei hna usih timi te kha thazaang pek kan duh hna. Kan fale kong zongah siseh, kan u kan nau kong zongah siseh, zumhnak hi i neih piak hna usih law thla i cam piak hna usih timi te kha chim ka duh. Nihin ni ah kei zong ka u ka nau ka chungkhat a thar kho lomi din le ei zong a thlah kho rih lomi tete zong an um ko hmanhsehlaw ka beidong tuk na hin Bawipa nih thla rak campiak hlah law nihin ni ah zei bantukin thla an si kho an thi diam kho kutke zeng zong in an um kho hmanhsehlaw thla kan campiak peng tikah ni ni an i thleng rih lo zongah ni ni khat ah an i thleng lai timi ruahchannak te he khan thla cam ko hna usih. Bawipa sinah zumhnak hi thla usih, thla hlah usih. Zumhnak a thlahmi a hnung tolhmi cu Bawipa nih an cungah ka lung awi lo ti zeidang kha a kan ṭaung so lo. Zumhnak hnung tolh kha Bawipa nih a kan duh lo caah cun zumhnak hi hmai ah khan fong chin lengmang usih. Zing ka thawhka te hin I am blessed, thluachuah hmumi ka si ka ti. Keimah cu zeihmanh neihmi ka nei lo, sinain I am blessed, Bawipa thluachuah hmumi ka si ka ti. Atu siasai lo phuahmi hla te hi ka duh tuk le mah hi ka phaknak paoh ka sak le thiam huaha lo bu pin ka hei sak ve lengmang. Ka sining ka hngalh timi si le kan sining te i hngalh usih. Bawipa sinah Bible chungah a ti ngarudi kaung ke ayan nai neya neya cha pe ro mu iti vancung ah ṭhutnak ding neya a neimi ka si. Jesuh thisen i tlanh cangmi ka si. Jesuh tuknak vual in a dam cangmi ka si. Pangpar tampi Bawipa nih a ser, thingkung a ser, saram phunphun a ser. Cu lakah minung cu amah he muisam lo i sermi kan si, a kan dawt tukmi kan si timi te kha zeitik hmanh ah philh hna hlah usih timi te kha cun chim ta ka duh. Kai lawm tuk. Bawipa nih thluachuah kan pek piak ko seh. Cu hla kha sak khawh ka van i zuam lai. Bawipa nih ka bawm ko seh. A har aw har duhtlin lonak vawlei hi midang hna tlukin ṭhahnemnak santlainak ngei lo. Kei nakin mifim an tam, miṭhawng milian ngan rel cawk lo. Minung tahnak in kan nun ka zoh tikah santlai lo ka si. Siseh Khrih thawngṭha biatak ka hngal hnu hin cun luatnak ka hmu. Aw ka sining ka hngal, Satan lennak cu ka zum ti lai lo. Dawt tlak lo misual bik mi ka si ka hngal ko. Siseh, Jesuh thang langit ka sualnak ngaithiam a si cang, ka sining ka hngal. Sertu dawtmi ka si, Jesuh thawng lawngin santlai lomi ka nunnak sullam a ngei. Ka hngal, aw ka hngal, lenglei dawhnak hawi tluk lo siseh, Bawipa nih a mui keng in sermi ka si. Kei nakin mifim an tam, miṭhawng milian ngan rel cawk lo. Nunnak nakin ka nun ka zoh tikah santlai lo ka si. Siseh Khrih thawngṭha biatak ka hngal hnu hin cun luatnak ka hmu. Aw ka sining ka hngal, Satan lennak cu ka zum ti lai lo. Dawt tlak lo misual bik mi ka si ka hngal ko. Siseh, Jesuh thawng lawngin ka sualnak ngaithiam ka si cang, ka sining ka hngal. Sertu dawtmi ka si, Jesuh thawng lawngin santlai lomi ka nunnak sullam a ngei. Satan lennak cu ka zum ti. lai lo. Dawt awk tlak lo misual bik mi ka si ka hngal ko. Siseh, Jesuh thawng nangin ka sualnak ngaihthiam a si cang, ka sining ka hngal. Sertu dawtmi ka si, Jesuh thawng lawngin santlai lomi ka nunnak sullam a ngei. Ka ngan Jesuh thawng lawngin santlai lomi ka nunnak sullam a ngei. Bawipa nih thluachuah kan pek piak ko seh. Ka lawm tuk. Hallelujah. Kanmah cu kan i lawm ngai ko. Nan i lawm ve ṭheo la. Hi nihin ni caan ah nan sin i kan phak khawh hi Bawipa lamhruainak si i kan i lawm taktak. Nan biakinn hi YouTube khan kan rak hmuh i TBC Zaithanpui nitin Isua ka hmangaih deuhdeuh a ti a sak i hika in an lam hrawng kha kan hmuh i ei an biakinn hna khi ni nikhat cu hei phan kho ve te si law Pathian thangṭhat kho ve si law ti kha saduh kan that tawn. Kan rak zoh lengmang hi Bawipa ṭha tuk. Hi tu ah meme zong nih tette khan bantuk khan kei cu nung ding i ruahmi kha ka si ti lo. Zeitik dah a thi thawng kan theih lai timi kha hngahmi kha ka si cang. Asinain Bawipa he ṭha tuk i zumtu fale vialte nih lungthin tak te le lungthin kekkuai in thla nan ka campiaknak ruangah hin a rak nungmi ka si. Hi sizung cu hmun thum ah khan ka um i a donghnak bik i ka umnak rehab ah khan ka chuah lai ah hin sibawipa pakhat a ra i a rak ka chawnhmi cu my friend nungdam in kan hmuh le kai lawm tuk. Kan sizung na phak ah khan na thi le doctor le nurse vialte kan ngaihchia dih na caah hin zeihmanh he kan tuah khomi um ti lo. Asinain zeitik hin dek na van i sersiam i na hong nung ṭhan le atu cu hi sizung in a chuak lai ti thawng ka theih caah hin ka rak in chawn ta khah dam le lawm ten hong chuak te ne aw ka ti. Ka van zoh i a aw cu ka theih balmi si fawn, a mui le ka hmuh balmi si ka ti. Asinain aho a si ti kha kai fiang lo. Sizung ka um cu sau tuk cang kaw ka i ah hin ka lungfim deuh ka van thawh le bang ahcun ka lung hi molmok kha ti hna khin ka um i ve ka tlau lengmang tawn. De ah doctor pa kai lawm tuk ka ti. Cu lio ah Pathian bia a rami cu Philippi ngan pakhat a hme 21. Paul nih nunnak hi ka caah hin zeidah a si? Ke ka caah cun nunnak hi Khrih a si ko timi kha. Bawipa kai lawm tuk. Ka nu le ka pa nih an rak ka hrinmi nunnak kha cu sizung ah hin a rak thi cang i atu i ka nunmi nunnak hi cu Khrih thawngin zumtu fale vialte nih thla an ka campiaknak thawng a si timi kha kai fiang tuk i Pathian ka thangṭhat. Hallelujah. Hallelujah kha ka van chim ta lai. Halkha siang kan kai lio hin kan sama hi Salome class ti kha a biadonghnak a hmang tawn cu. I khuachung ah khan zarhpini zan le nubu ah hin phungchim an thiah an ti le cu nubu phungchim an a biadongh pawn Salome class a ti tawn an ti cu. Kan chim lengmang mi kha a kan lem tawn cu mu. Atu cu um ti lo le anih ti kha cu ka chim ti lo. E kan nih zong hi hallelujah hi kan chim lengmang. Nan chim lo zong ah khan vei Pathian nih cun zeiti sin a ti la lo. Hla kan sak 447 kha si rua ka ti. Ramhla pi ah Pathian bia lo mi tampi thlarau rel cawk lo khan tlau lan lai, hodah kal lai, khamnak thawngṭha kha chim awkah Jesuh zoh in harnak kha ruat lo in ti si. A hla donghnak ah khan Pathian thangṭhat siseh tiah phunkip chungin hlasaknak kha khulrang in tlunter u. Hallelujah, Bawipa cu kan siangpahrang ti in khamhmi vialte cu an au lai ti. Hallelujah. Jesuh Khrih nih kei misual a ka khamh. Thihnak in pe nunnak ah a ka pek ti kha theih ahhin cun hallelujah lo awk hi ṭha lo. Mi tampi nih cun hallelujah cu Bible zong ah ai ṭial huaha lo cu an ti ko la. Asinain hla cauk zong hin ai ṭial cu. Hallelujah, a thi na kan cawk thluachuahnak a si. Maw Pathian vancung pennak nih a kan neih ti zong kha hla 169 kan sak ko kha mu. Cuacun Salm 104 in 150 tiang zong khan Hallelujah ti khi Mirang Bible hna, Kawl Bible hna khan zasuni le mi khan va zoh u law voi 13 ai ṭial. Zultu 12 le Jesuh fonh kha si rua ka ti. 13 bak he ṭial le ke cu Hallelujah ka van chim lengmang tawn la le amah neih si ti khan hei ruat te ko u. Ka ka nih khan a ka lem ve cang le Pathian bia van chim ah khan vei Hallelujah lo awk kha ṭha tawn lo i mu. I Pathian nih na ka duh tuk i sibawipa nih kha ti i a na thi le na hong nung ṭha na ka timi nih khan ka nun ah hin Pathian dawtnak kha tampi kha van ka chimh i ka kehram ah a ka thlop liomi nurse nu kha minak nu si kha nu zong kha hi pa hi cu thihnak thlan in a chuakmi dawh si hi ṭha tein van zohkhenh aw a ti le kha nu zong ca lau tuk i aw si maw a konglam hi tlamtling kan thei lo le kan nih cu na ka chimh cu kai lawm tuk ṭha tein kan van zohkhenh la aw a ti. Cucu a ka chuahtak i aho a si ti kha kai fiang lo. Asinain zarh hnih hnu ah khin aw kha pa kha St. Francis i ka um lio ah khan doctor pa pakhat kha a ra i khoika rammi thlen a si a ka ti. Kawlram mi ka si, Chin miphun ka si ka ti le nang teh ka ti le ka pa hi Laos a si, ka nu hi Thailand a si. Hi ka ram ah hin zeihmanh thiam lo te khin kan rak phan le a ti le khakha ai zuam ve tikah cun doctor hna a phakmi kha a ka chimh duhmi kha si le kai lawm tuk ka ti. Kan nunnak hi a rak sunglawi tuk. A thi cangmi kha atu hi ka hon nunmi hi zeidah a sullam a si? Pathian ṭhatnak kha rak si i Salm 103 ka relmi kha maw ka nunnak Bawipa cu thangṭhat tuah ka chung ummi kan hika kan Bible ca cun ka sining vialte ai ti. Mirang Bible ca Kawl ca khin cun ka chung ummi vialte nga a ṭhe ma si te hmiah ruh a ti. Ka chung ummi vialte Bawipa cu thangṭhat tuah ti si. La keimah hin kai rua ti ka chung an zei hna thla um. Atu i Hebrew a ngan pali hme 12 zong ah Pathian bia cu nung i a ṭhawng i kap hnih har vainam nakin a har deuh. Nunnak le thlarau ai tonnak tiang hlik le thliah le hlok vialte ca ngai tonnak tiang khan a cheu khawh a ti. Ka chungah hin a ummi ti kha ka rel cu thla ka cam paoh in ka chim. Ka thlarau, ka lung, ka thin, ka cuap, ka kal, ka la, ka hnit, ka pawpi, ka rilte, ka thlik, ka hliah le ka caang, ka kut, ka ke, ka lu, ka sam, ka thluak, ka ruahnak vialte, ka mit, ka hmai, ka cal, ka biang, ka hnakhaw hna, ka hnar hna, ka mittlang hna, ka hrom hna, ka khabe hna, ka liang, ka ban, ka kiu, ka ban rek hna, ka ṭang, ka thin, ka paw, hi ka keng ruang ruh hna, ka hnak, ka tai, ka ṭawk, ka el, ka khup, ka ngal, ka ke mit, ka ke za, Bawipa hi thangṭhat u ka ti zing chiar te ka chim. Hallelujah. Maw ka nunnak Bawipa thangṭhat law ka chung ummi vialte a min thiang kha thangṭhat tuah u. Maw ka nunnak Bawipa thangṭhat law zeitluk in a zaangfahnak a ngeih ti kha philh hlah a ti. Minung hi philh kan hmang ngai cu upat lei le bang ah tu hin voi hnih hna inn chung i luh ta lo in cun thil kan philh peng lo. Zeitluk in dah Pathian nih a kan zaangfahnak ti kha philh hlah. Ka sualnak vialte ka ngaihthiam a ti. Hallelujah. Sualnak vialte ngaithiam khotu cu Pathian lawnglawng si. Jesuh Khrih a vel in a kan khamh cu. Mah ṭhatnak in khamhnak tinco ai timmi hi mirethei cem an si. Kan ṭha kho peng hoi lo, kan ṭhat lo chial ah kan lung a dong tuk tawn cu mu. Cuacun mah ṭhatnak kha hmasa hin i ruah ding si lo. Hebrew cakuat lawng zong si lo. Efesa cakuat a ngan pahnih ah khan hlan ahcun nannih cu phungleng um Jentail mi nan si le nan sualnak ruangah khan thlarau le hin a thimi nan rak si. Asinain Pathian nih cun a rak kan zaangfah tuk caah a Fapa Jesuh Khrih in a vel thawng in a kan khamh cang a ti. Hallelujah! Pathian vel thawng khamh ciami hi kan rak si le kha khamhnak tu kha khamh cangmi dah ka si, ka sual vialte he ka ngaihthiam ti kha cohlan ding khi si. Hlan ahcun kan pale hna kan ule hna cu Bible zong cu rak um lo. Pastor te nih khan Halkha ah khin kum khat ah October thla atu bantuk ah hin conference kha an rak tuah le mah cu conference kal ah khin siangbawi te le pastor dang nih an chimhmi hna kha an rak i nunpi le khate khan i cinkenmi kha si. Le khan pawl nih an chim chinmi kha kan u le hna nih thlaici in van i neih i asinain pakhat te cu zei thla si te cun thih hnu i khamh i fian te ding kha nan rak ruah an rak zumh. Nun chung ahodah khamh cu ai fiang kho la, na sual ṭhan la le na din peng lai theih si ṭung lo an ti le khakha an re he thei tuk cu khamh ciami kan si. Hla 153 kan sak sak ka duh ngaimi hla ka ngei ka tlenh cang caah ka tlanhtu le ka khamh bawi kong ka tlenh cang caah a kan tlenh cangnak tu kha hla hi kan sak ding a si. Pianthar hlan i hlaphuah hi ve sullam he a rak thuk tuk ve cu. Thongkhat zakua sawmruk le kum hnih Faro nih siang kan kai lio ah hin hla an rak phuah. Daithlang in um sual maw? Caan khat te na thih sual ahcun rul bangin le zirh thiam na si ṭung lo, rua le mau bantukin le tuai ṭhan kho ding le na si ṭung lo le na nunnak nih a dongh ahcun maw van law tiin hrum ruangmang in na van a sang te la. An rak sak i kan u le pawl cu Pharaoh boda kan rak um ahcun mah cu hla rumro cun rak sak aja thih kan hei ṭih ning hrum ruangmang i hei thih te lai ding. Bible ah Job 14 a hme 12 ah khan zoh hmanh si. Minung hi a thih hnu in a nung ṭhan kho ti hnga maw a ti. Ruah ah hin dawh har tuk zaw. Ruah le mau cu an tuai ṭhan, rul zong ai zirh kho. Minung hi thih hnu i von thawh ṭhan ning cu har tuk. Sinain nihin ni ah nan hmai ah ka dir. Hallelujah! Hallelujah! Nan caah nan khuaruah hi ka har lo men la, kei ka caah cun ka khuaruah har tuk ka hon nun ṭhan mi hi. Mithi ko nih hin dawh thawh ṭhan hi an rak uar tuk cu. Luke thawngṭha biang an 16 ah khan Jesuh nih Lazaruh le mirum pa kong kha a chim cu. Mirum pa cu a nun chungah hin ai nuam tuk, a thi le hell ah a kal ti. Hell hna i um lo ti hna ma ruat lio ci aw, Jesuh nih do hell ah kal ti bak ko cu. Cun Lazaruh cu a nun chungah khan sifak rethei tein um i mirum pa a cabuai i rawl a eimi a ṭilṭawt kha ei ve ka khim ve hnga maw tiah khan mirum pa inn ka pawng hin va to tawn ti. Cu a tak cu le hma nih khan a tlun i ui nih hin an rak liah tawn a ti. A thi ve, a thi i Abraham pawng a um ti. Mirum pa nih hell khan van lei van zoh tikah khan Abraham pawng i ummi Lazaruh kha hmuh a hngar tuk cang. Abraham kha bia hei cah cu. Ka pa Abraham, zaangfahnak tein Lazaruh nih khan a kut dong in ti kha van la selaw ka dang ah hin vun ka thlerh seh. Ka ngan a fak tuk hi hell hi ka celh lo ka ti hal tuk i ka tei hal remnak ah ti. Abraham nih a lehmi cu na umnak le kan nih umnak hi i tlawn khawh zong si ti lo. Nang cu vawlei na um lio khan nai nuam tuk na duhmi paoh na ei hnipuan dawhdawh kha nai hruk i nuam ngai na, na nung le na thi hnu ahcun hell ah na um. Lazaruh tu cu sifak rethei tuk in um nain atu ah hika hin um cang le na sinah ra kho ding si lo. Mirum pa kha a lungdong bak lo cu. A si nei ahcun a ti. Vawlei ah khan chuahpi unau panga ka nei le Lazaruh kha va tho ṭhan seh, va kal selaw ka unau kha hi kai an ra sual nak hnga lo ding va chim hna seh ti. Abraham nih cun na unau pawl chim cawnpiaktu dingah Moses phungbia le cawnpiaktu pei vawlei khan an um ko kha kha hna bia kha va ngai ko hna seh ti. Mirum pa zong cu a lungdong naisai lo. A si lo. Thihnak in a tho ṭhanmi nih a chimmi kha cu an ngaih deuh lai i an nun ziaza zong kha an i thleng deuh ko lai. Abraham nih cun a si kho lo. Moses phungbia cawnpiaknak kha va ngai ko hna seh a ti. Mah hi Pathian bia hi Genesis in Biathlam tiang hi Pathian thawchuah hnawhmi si. A nungmi si, thil ti khawh ṭhawnnak a neimi si. Hi a bia ning hin Jesuh kan zumh si ahcun nunnak a si. Nihin ni ah nan hmai i ka hong nunmi zong kha kha bia kha chim ṭhan ding hi Bawipa nih hin a rak ka pekmi si. Hallelujah. Hallelujah. DC hi kan in zeuh ngai hna cu. US cu vawleicung cozah pi ṭhihruaitu si cu mu. Hi US pi i an headquarter pi cu Washington DC hoih hau ah khan a um hoi ṭung le Nan khua hi van pal ding hmanh kan lu hi zum nawn cu kan in hmuh hna zongah hin okay kan mit le bang ahcun hi nan saṭal tuk. Mino pawl hlan nan kan hruaimi zong a sak a nuam tuk nan thiam bak i zuam chin lengmang u. Bawipa ah hin himnak a um. Mino hna hrin ṭhan ve u. Ka sualnak vialte a ka ngaihthiam i ti. Ka zawtnak vialte a ka damter a ti. Hallelujah. Kan zawtnak kha tluk COVID zawtnak kha cu ah ṭihnung a sining hi thinghmui zawtnak khin dawh ṭihnun deuh cu. An hong le hlei hram ah khin dawh rawl an kan pek cu. Phone an van kan chawnh. Kha rawl kan in pek hna kha thingthei na kan rak chiah kha van la te u an ti an kan kal ta. Ka ruah hin aw Basku pa dawh a um ko kha mu. Nufa hna an zaw i an ṭapa te nih zeitluk in thla thinghmui zawtnak kha a hei tuar. Ben Hur zatka khan an theih ko la. Khanak khan ṭihnung deuh. Sizung ka um zong ah hin hmur huh lawng te cu si. Minung zong hi hngalh khawh zong hin si lo. Nain Pathian hi ṭha tuk. Zan khat cu ka re thei tuk i nurse te le an ra duh ti lo. Auh zong ah hin dawh a re an rat duh lo. Anmah ṭawan lo ah khan cun ra kho ti lo. Bawipa, vancungmi rak ka thlah ko hi, ka celh ti ngang lo hi. Hebrew ngan pakhat em he hlei lio vancungmi hna cu Pathian khamnak a cohlangmi hna a bawmtu an si ti si le cucaah cun vancungmi kha rak thlah ko. Minung pahnih thil nak ai thuammi kha an ra ko cu. An ra lo. Ka ihnak cu ka ihpha kha an van ka sersiam an ka sersiam i aw. Ṭha tein an ka tuah le. An hmai hi mi zei thlen si hnga ka ti ka zoh len hna ka hmu kho bak hna lo. An chuak le an ka kaltak dei ko. Eh, atu nai pei thla ka cam kha vancungmi bak he Bawipa nih rak thla hna ti kha ka van i fiang. Hallelujah! Zumtu hna Jesuh Khrih khamhnak a cohlangmi hna bawmtu khan rak si le kan herhnak zawn ah hin an rak kan bawmh ko cu. Nannih cio zong kan dihlak caah si cu. Kan herh caan ah hin Bawipa he au usih. Mino hna zong hrin ṭhan timi zong hi vei kalsual ding ah khan ma ruat hlah usih. A si naisai lo. Bawipa ṭih kha fim hram thawknak a si, a ti. Phungthluk bia ngan pakhat am he pasarih. Bawipa ṭih hi fim hram thawknak a si. Pathian ṭih cu sual huat hi a si, a ti. Cun kan sual vialte kha Jesuh Khrih nih a pum hrimhrim khan amah nih khan ai lak i vailamtahnak ah voikhat i a thihnak thawng khan kan sualnak vialte kha a thisen in a kan ṭawlpiak. Hallelujah! A kan thianter dih cang. Pathian nih an sualnak le an palhnak cu kai cinken ti lai lo. Zeicahtiah annih caah ka fa a thi tiah a ti i Jesuh Khrih thawngin kannih kan sualnak vialte a kan ngaihthiam. Amah tuknak vual in damnak kan hmuh i Isaiah 53 a hme pangan paruk ah khan mah inn cu kan sual ruangah a si, tuknak a huah cu kan ṭhat lo ruangah a si. A inmi dantatnak in luatnak cu kan hmuh i an tuknak vual in damnak kan hmu. Kannih cu tuu bantuk in a tlaumi kan rak si. Kan duhnak paoh in kan rak kal. Cucaah dantatnak cu Bawipa nih Jesuh cung tu khan a tlunter i amah cung tu khan a tlunter i cu dantatnak cu kanmah nih kan in awk kha si ti. Jesuh nih hin dawh a kan dawt tuk le kanmah inter kha kan siang lo i amah nih khan a kan inpiak i vailamtahnak in a kan thihpiak tikah kan sualnak vialte kha kanmah dawntu si ti lo dingin kanmah he hla ta in a kan ṭhialpiak. Hallelujah! A kan hlonhpiak Kolos a ngan pahnih he hlei li ah. Kanmah dawntu si ti lo sualnak hi Jesuh nih a phorh cang. Jesuh a cham dih leikabat vialte a ti kha. Hallelujah! Cun Jesuh nih a kan tuahpiaknak hi aw si tak. Fiangte hngaltu ṭha bik ka ngei a ka tlanh cang caah zumh lonak le ṭihnak an lo a ka tlanh cang caah zumhnak nak hen dawh zumh lo hi kan ṭanh deuh tawn cu a chel cu a si kho bal la lo a na hei ti sawh ve le si ko ti kha a um lengmang cu zum tuah na nung la ti si. Hallelujah! Hi ka nan pilpi tah mitthli he thla nan rak kan campiak. Dam tein nihin ni hin kan i hmu kho. Zeitik ah kan i ton ṭhan lai cu chim khawh si lo. Zumtu cu van ah kan i tong ṭhan la. Hallelujah! Nihin ni caan zong ah hin nan sin i chim ka duhmi cu hrin ṭhan kan timi cu kannih cu misual kan rak si. Asinain kha kan sualnak kha kanmah sawlphawtnak dingah Bawipa nih hin cazin ah Pathian in cazin ai khumh ti lo. Jesuh cung tu ah khan sualnak kha a chiah i Jesuh nih vailamtahnak ah a kan thihpiak tikah khan kha sualnak vialte khan zumtu hna cu kan luatter. Hallelujah! Hlan lio i kan u le kan pi le kan pu hna nih Pathian Thiang Thlarau an rak tinco ning le an rak nunpi ning le atu chan hi kan fale nan chan le kan chan hi nihin ni kan chan ai lo ti lo. Hlan lio bantuk lawng te khan ruah ding si lo, kha bantuk khan kan si sual la ti zong ruah ding si lo. Pathian bia kan thlarau rawl a si. Pathian bia in Pathian bia cawngmi hna zong nih an kan chimhmi kha kan zumh kan cohlan tikah cun kan nunnak in hmual a nei ko. Cucaah cun hrin ṭhan lo hin cun nunnak hi um lo. Jesuh nih a timi cu keimah hi thawh ṭhannak le nunnak ka si. A ka zummi cu thi hmanh selaw an nung ṭhan la ti. Hallelujah! Kei zong cu hi ka thi ko nan daw. Jesuh Khrih nunnak te ka rak cohlan i ka rak hrin ṭhan tikah cheukhat hna nih cun ah a molh cang ka ti, a hrut cang ka ti. Thlarau na rin ti le thlarau rit um lo Bible ah hin. Thlarau in khat deuh zu ka va ri hlah u ti le mah belte cu Pentecost ni thlarau baptisma nak an co ve zongah khan zuri an rel hna an ti le a lengmi nih cun thei ve lo le Peter nih zu kan ri lo ti ko kha zu ka ri lo, thlarau in ka khat deuh le nan thei lo le si ka ti tawn le theih lo ah hin cun aw theih lo kha si ko cu, hngalhthiam lo kha si ko cu. Nihin ni ah hin Pathian bia hin Bawipa nih hin tluk hin sazate hmang zong in kan cawnpiakmi kha Jesuh hi khamhtu le Bawipa i kan i zumh i kan minung hlun sinak vialte kha cross ah in a thi cang. Mi zeihmanh Khrih he na pehtlaih tikah cun mithar a si, a nunning hlun kha lo cang, nunning thar ai thok cang. Hi thil vialte a tuahtu cu Pathian a si. Pathian nih Khrih thawngin kannih a ral a rak simi kha a hawi ah a kan thlen cang a ti. Hallelujah! A kan thlen te lai ti lo cu a kan thlen cang a ti le kha Jesuh Khrih in Pathian a hawi a kan sermi kha nihin ni hin kan i nunpi mi a si. Keimah ka zummi cu thi hmanh selaw nung lai. Cun nung bu tein a ka zummi cu a thlarau hi a thi ti lai lo a ti. Hallelujah! Nihin ni ah hin kha ka zawt lio i ka hmuhmi hna hi ah cheukhat nih cun cu na va thih ṭung ahcun mi cheu cu vancung hna hi an hmuh an ti le nang vancung hna na va hmu ve maw, hell hna na va kal maw an ti. Ah, a hell ruamram cu a theih in ka thei lo. Mah belte cu retheihnak hmun hi cu ka va phan. Nu pawl khi an sam khi ai thlai i nu pawl ka ti tikah cun pa nih tel lo ma ti hna ma phun nang ka ruat lau ci aw. Khakha cu ka va hmu hna cu an hram an ai an i tuah i kha bantuk hmun i vai va um kha a celh bak in kan celh lo. Ka mang khan me me zong ai tel sa Clifford Van Thang te nupa zong khan i tel la kha va bantuk kha kan va ah chuak zok i si kan hei ti le kan chuak kho cu. Cun mirum pa timi nih hin lungvar inn a neitu pa nih hin kan nupa hi nan ka tlawng lai ti cu ah zeihme tluk mirum hna cu kan in tlawn ding cu zeihme um ka ti le silo fa tampi ka nei i ka fale hi fa upa rocotu si khan i cuh le nan nu nih hin a cawnpiak hna la ti. Kan nih cawnpiak hna cun ngai la maw? Ngai e, kha rak ka tlawng u ti. Kan va tlawng ti si cu a inn a ṭha tuk, a khan zong a tampi, fanu fapa zong cu an i dawh ning hi mirang hmanh nih an tluk hna la lo ka ti. Cu tluk dawh cun ka mang mang cun ka hmuh hna cu khakha tangdot ah fanu le pawl cu memen kha cawnpiak hna ti si. Fapa zong cu pumrua ṭha pipi an hei ngai ve le khan a bik in nu pawl kha cawnpiak hna i ah a dih cang lo maw, kan ca ma sau nawn cang hi, tlung cang si ka ti cu. A dih deuh rih lo, tlawmpal cun um ko rih si ti e si ne sun kai ti la ka keimah lawng kha inn chung ko ma khan lenglei kha ka hei zo ah khan lungvar rumro ka hmuh ko cu aya a va pam ve ka hei ti. Nain a neitu nih i char ti lo khan cun va char phung si lo ka hei ti le te khan ka va um le cun a neh hnu ah khan mirum pa cun kha nan ka tlawng ṭhan la ti. Na umnak he hla tuk le kan in tlawng kho ti hnga maw ka hei ti le nan ka tlawng ṭhan te la aw. Cucaah cun thihnak timi zong he zumtu caah cun ṭih ding um lo. Lungvar innkhar an hun tikah van inn chung kan lut la. Hallelujah. Kan sakmi dawh kan philh lengmang cu. Thihnak varal kan kai tikah kan ti le cu varal kai cu kan ṭih tuk cu. Zumtu caah an ṭih ding bak si lo. Kei ka vai ngaih cang ning cu he. Vawlei om bil he ruah a phunphun hei ruah lungre theih ning kei cu vancung ah kan tlun tikah zeitluk in nuamhnak lawmhnak kan hmuh lai. Kha hla kha kan nun ah han um. Jesuh dawtnak khuaruahhar cu fak pin hla sau si, din tuai hmanh si lo cu fak pin hla sau si, a ceu A ṭha vancung khua ah kannih umnak ca remh ti. Hallelujah. Atu hi Bawipa na kan remhpiak cuahmah ko cu. Johan 14 zong ti ko te khuaruahhar lungre um hlah u Pathian zum keimah zong ka zum ve u. Nan caah hin ka pa inn ah hin khaan tampi um le ti. Nan caah hmun remh awk ka va kal lai. Cun ka ra ṭhan lai i kan lak hna lai i ka sinah zungzal nan um lai ti. Hallelujah. Ka bia sau deuh cang. Le vei program dang zong kha um tikah te tawite lawng in ka van peh ta lai. Ka sualnak vialte ka ngaihthiam, ka zawtnak vialte ka damter. Thlan chung na ka khamh ti. Hallelujah. Thlan chung khamh hna cu hlan ahcun a zum hin ka zum kho lo cu aw. Hlan ahcun kan pale hna caan saupi ai tong lomi kha an van i ton cang ahcun an tha nuam tuk le. Aya, mithi le minung bang kan i tong ṭhan nain ti. Ka hei ruat ah hin oh, mithi a tho ṭhan i ai tongmi cu hote thlan si hnga ti ka ruat le. Atu cun keimah hi ka si cu aw. Hallelujah. Khual kan tlawng ni daw eh tu hi sahre cu na si tak ko maw a ka ti cu America ummi pa na si. Aw ka si ko. Ah na ca khan aw dam seh ti cu thla kan cam ko le na dam taktak lai ti cu kan zum lo dah aw a ka ti. A si ko la ka hei ti ve ko. Sibawi te zong nih cun a thi cang la timi cu zumh awk cu har tuk cu sinain lungdong lo tein thla nan ka cam pek le hi ka hong nung dam ka rak in tlawng ko hna ah si tak ko ti a ka ti. Hi Pathian he ṭha tuk. Thlan chung na ka khamh i ti dawtnak le zaangfahnak he kan nunnak he thluachuahnak a ka pek ti. Hallelujah. Bawipa thluachuah he rel thiam hna si. Bawipa nih a kan dawt tuk i dawtnak le zaangfahnak he kan nunnak he thluachuahnak kan pek. Thil ṭha na khahter ti cu. Kan nunnak he thil ṭha na khahter. Mirang bantuk hna khi ruah theng ding si lo. Pathian nih zeitluk in dah kan dawt nihin ni ah hika US ah atu ka chim cu US hi zung ngan cem DC hna nan um i Bawipa nih motor zong hi a phunphun an pek hna. Laimi kan motor ṭhat ning hi mu Mirang zong an khuaruahhar cu kan hnulei khan an ti cu zia nan hmuhmi lahkhah le kan hmuhmi zong hi nan hmuhmi a tam hlei ṭung lo nan nih motor ṭha ṭha nan i cit kho an ti. Bawipa thawng na si. Hallelujah. Nihin ni ah hin zum lotu hna nahchuah tlak tein Bawipa nih a kan cawisanmi a lianngan tuk. Pathian he thangṭhat tuk hna a si. Thlan chung na ka khamh, dawtnak le zaangfahnak he ka nunnak he thil ṭha na khahter i cucaah cun a ti ka no peng i mupi bantuk ka ṭhawng a ti. Hallelujah. Ah, ka no peng ti hna cu a zumh min ka rak zum kho lo cu a si kho hnga maw ka ti. Malaysia kan phak ah hin Saika i UPC pastor Sa No Peng a min ka theih cu eh a min va ṭha ve No Peng cu ka va duh ve dah ka ti. Ka hong zaw le dawh hi ka thi ka hong nung ṭhan le tu hi ka no ṭhan cu hallelujah. Atu ah Thawng Thawng nu nih chimmi kha si cu hlan i ka mui rak chiat ning ka sam hi a burh cu ka hmanthlak he hmu law aw nan ka ṭahpi men hnga. Zeitin hme Zarhe nih me me he ṭhit khawh an ti. Keimah ṭhitmi si lo Jesuh na ka ṭhit piak ka ti. A si tak cu khakha cu va um rih seh mu. Bawipa he ṭha tuk ka tisa hi a hlun vialte kha sizung ah khan a tlum dih. Ka ru hi ka, ka vun nih hin a khuh sawsawh ka tit kha cu um ti lo. Kha tluk kha Bawipa nih a ka dawt. Isaiah, ah, sorry, Ezekiel 37 kha ruhro nel timi kha Bawipa nih a ka hmuhsak. Ka kut cu ka van zoh ah hin dawh Laitlang i kan pale nih Christmas kum thar i sa an hngerh sa an cawhnak hngerh tle bantuk pin ka hmuh ko cu pheng a a car ning a car ning hi ngai hi Pathian ka thangṭhat kho ti hnga maw ka ti. Asinain Ezekiel cu bia cu rai ruhro nel kha kha ruhro kha bia chim tit kha titing ka tuam lai i thahri ka pek lai i vun in ka tuam lai thlarau nan nung la ti hallelujah kha khan cun o Bawipa kai lawm tuk Jesuh tuknak vun in ka dam Bawipa ka thangṭhat ṭhan lai Bawipa hi zapei bengh buin ka thangṭhat lai cun atu i ka chimmi kha ka kut ka ke ka ti ka zapei ka kut dong ka kutpi vialte Bawipa thangṭhat u Bawipa hlorh u ka timi kha si cu kan kut kan bengh khawhmi hna hi Pathian thluachuah dawh si cu kha ca khan Ka no peng i mupi bantuk ka ṭhawng. Nan khua hna ah DC hna hin motor zan khuadei kan van mong hoi nan sin kan phak khawh ko cu hi. Hallelujah. Kan hawinu pakhat nih cun mithi motor mong cu nangmah lawng na si la ti a si ko la te. Cucun Bawipa hi ṭha tuk ka no ṭhan cu hi nan no ṭhan kho cio la. Pathian bia hi zum u ka tin tiang dawh no caw ka mittlang hna hi a dum deuh cu ka sam hna a dum deuh cu ka hawipa le bang cun ah nan nu sam si nai thu nan mittlang nak ko thu hlah e Bawipa nih pei thihnak in a ka nunter le hi hite na ka thomh cu ka ti. Bawipa ṭha tuk Pathian bia a nung i a ṭhawng kap hnih har vainam nak in a har deuh hlang lak in a cheu khawh a ti. Cu tluk cun kan nunnak an Pathian bia nih nawl. Minung lungthin ruahnak le duhnak zong kha hngalh a ti cu. Mah hihi oh zeitin hme si hnga ka ti. Salm 127 hme pahnih ah khuasak tintuknak caah khan tuan te thawh i tlaipi i lengmang zong hi santlai lo a si. Ah, USA cun ai keih lo ka ti khi bia khi. Kan nih zong rian kan ṭuan i zing pathum nan kan tho cu aw. Nan zanlei pathum ah cun kan hei lim i kan va lawi i kal rian kan ṭuan. Asinain a ti, Bawipa nih a dawtmi cu an i hngilh kar ah an herhmi kha a pek ko hna a ti. Salm 127 a hme pahnih khi zoh hmanh u. Mah khi ka zawn zong khi hi bia cu si kho ngai hnga maw? Asinain a ṭha tuk ka ti. Bawipa nih a dawtmi cu an i hngilh kar ah an herhmi kha a pek ko hna ti. I hngilh i herhmi pek cang cu zeitluk in ṭhat la ti ka ruat cu mu. Nan ruat ve dek maw? Pathian bia hi ruah pah lengmang kha hau. Sizung ah cun voi hnih ka um i a voi khatnak ah sizung ka um man a dihmi kha thong 40 le thong kua si. A voi hnihnak ah ting sarih le thong 50 si. A pahnih fonh ahcun ting riat si cang. Kha vialte kha keimah nih ka cham khawh ding kha si lo. Sizung i thi ko i ka vai hngilh kar ah khan Bawipa nih a ka champiak. Hallelujah! Pathian bia hi cu a lian ngan tuk. Keimah tuah khawhmi um lo. Rian kan ṭuan i insurance tete kan lakmi le rian kan ṭuannak company nih insurance an lak an lak an rak kan lak piakmi nih khan ai ka cham piak dih. Bawipa thawng seh. Hallelujah! Ting riat na cu khoika cun thla ka cham hnga? Bawipa nih a ka dawt caah khan kai hngilh kar ah sizung i kai hngilh lio khan do a ka cham piak ko cu. Cun Pathian bia he nung nan lungthin i saduh nan thahmi kha Bawipa nih a theih ko. Cucaah cun Jesuh Khrih zum hna si. Jesuh Khrih zumtu hna hi mi sawsawh kan si lo. Ka tuchun cu nubu nan caan nan ka hoih caah tuchun i Bible nan kan relpi mi kha phungthluk bia 31 a hme pahra le khat ah nupi ṭha cu a va nih ai bochan i a va cu a si fak bal lai lo a ti. Hallelujah! Sifah lo cu pei kan duh cemmi si ko cu. Kan nupi le nan ṭha i kan in bochan hna i kan sifak la lo zeitluk in thlanuam. Nupi le va zong i sik ding zong si lo cu i daw tuk ding si, i ṭhen siang ding si lo. Ṭhen siang lo in timi kha daw Khrih kan zumh nu cun kan nunpi ding si cu. A donghnak lei ah a van ṭialmi te kha ianghel hlen a hmang dawh hi a ziam kho. Sihmanhsehlaw Bawipa a ṭihmi nu cu upat awk a si ee ti. Hallelujah! Pathian ṭihzah bu te a nungmi cu ṭihzah nan si ko. Mi zong nih thangṭhat si ko. A va zong nih thangṭhat, a fale zong nih nupi ṭha tampi sun um ko nain ka nu nangmah tluk hen um lo an ti. A va zong nih ti ve ti kha. Nupi ṭha hi kan in bochan tuk hna. Nan vale nih hin philh hlah aw. Nan kan bochan sawk tiin maw inn lawi hnu hna in phunphun in ti lau ci. Pathian thluachuah a dong sual la. Cucaah cun Bible a um cu pa mah lawng um hi ṭha lo. Bawmtu le zohkhenhtu nu ka serpiak la ti le dawh. Adam cu thu hluahmah na hngilhter la ai hngilh ka hnak ruh cu zuh ko cu hngilh zong hi hngilh sawsawh um lo hi a rak sunglawi tuk hi aw. Tlangval hna nan thinlung dihlak in thla cam u. Nan hrin ṭhan se nupi dawh an pek ve ko hna la. A keimah hmanh cu hei cu hi zeitin hme me me ṭhit khawh han ka ti cu kha vialte kha Bawipa thawng khan dawh rak si cu. Hrin ṭhan cu miak tuk zungzal nunnak kan tin co pinah vawlei cungah hin damnak zong kan hmu thluachuahnak zong hi um. Bawipa hi a ṭha tuk kha. Cucaah cun a donghnak ah chim ka duhmi cu Jesuh Khrih ah hin nun duhdimnak um. Keimah ka zummi cu thi hmanhseh nung ṭhan lai. Cun nung bu te na ka zummi hna cu an thi ti lai lo. Thlarau nunnak kan nei lai. Bawipa nih biathiang kan zapi caah thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Amen. Ka lawm.